þetta er tiltölulega einföld spurning en fyrir mig dálítið flókið svar. Þegar ég horfi tilbaka þá held ég að það sé rétt hjá mér að það sé engin sjúkdómur sem hefur lagt fleiri af mínum vinum og skyldmönnum að velli heldur en fíkn. Alkoholismi og fíkn í alls konar ólöglegu lyf. Þannig að það skiptir mig mjög miklu máli að vita til þess að það sé einhverjir aðilar í íslensku samfélagi sem hlúi að fólki sem með þennan lasleika, sem með þennan veikleika. Og ég held að það sé rétt hjá mér að það sé engin stofnun í íslensku samfélagi sem hefur staðið sér betur þar heldur en SÁÁ. Og með því að kaupa álfinn þá ég að styðja SÁÁ og með þetta ég vænt að fá tækifæri til að gera það og ég byggi töluvert af mínum vonum með aðlinningu að því fólki sem við þykir væntum, sem lendir í svona vandamálum. Mikið að vona mínum að þessi hluta af þeim tengist þess á og þessna kaup ég álfinn. Það var sko beinfalt.